¿Dónde me inscribo para el club? ¿Es el club de los pájaros muertos aquí? No, aquí es puro vivo. Puro pájaro vivo. Andes. Dile cuál es la regla. ¿Cuál es la regla? Todo el que se quiere inscribir al grupo de nosotros tiene que echando una coca de 2 litros, galletas o... Vámonos, Ricky, yo me jalo. Tráete unos vasos y una coca de 3 litros. Una galleta pan crema. Un cliente de estos, ey. No, pues. Ey. Es que quiero entrar al club de los pájaros muertos, pues. Ya se siente mareado. Ah, mi respeto. Agarra. Ah, de ladito. Claro, yo fui cantinera. A huevo. Parando despacito, dicen. Parando poco a poquito. Pues será. Todavía.